Ko e ko e tama, ko e tama ʻi fānau. Ko e tau, ko e pelevisi ʻa mo au. Pea naʻa mou mei ʻalu moutolu, kapau naʻa ku kei faingataʻa. Ke u nofo. Ka hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai kitautolu, ke tau ko e pelevisi fakataha pē mo au. ʻI ʻUsila. Taʻu, tau toe ko e pelevisi pē mo au. Ka ko e fiefia ʻa e, ko e fakamālō lahi ʻa e siasi. He lotu kotoa pē. Naʻa mou fai mai maʻa e ʻOtua. ʻOku ou ʻilo e lave mai ʻo mou lotu. ʻE hoko ia ko e tāpuaki kiate au. He naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo hamusi au. ʻI he ngutu luo. Ko e ʻaho ni ʻoku ou kau fakataha pea mo e hiva ʻa e ʻAi ni ʻa e toki ʻosi. ʻO tue, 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 tue. Pea neongo pē naʻe leʻo lahi taha pē ʻa e fai hiva ia ki he tue, tue. Ka ko e konga pē ia ʻetau fiefia. Neongo ʻoku kiʻi tāsisi mai ʻa e kau hiva. Ka ʻoku leʻo lahi atu e fai hiva. Ko e fiefia ka ko ha fiefia. ʻOku talamonū atu siʻoku kaungā ngāue naʻe ui kitautolu ʻi he 2021. ʻO tau ui, ke tau ʻalu. Hangē ko e hiva, naʻe toki hiva. Naʻe hiva ʻi he, ʻi he kau hiva ko ē naʻe, ko e tau langa ʻoku fai, ke tau ʻalu ʻo langa ʻa e ngaahi lau fale. Fai ko e tau ʻalu tautolu ʻo toe langa ha fale. Ko e tau ʻalu pē, ke tau langa ʻa e ngaahi lau mālie ʻo kinautolu ʻoku kei tatali. Pehē ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou fiefia lahi. Ko e lahi e fuʻu ʻuta ia ʻa ʻEsetoni ke nau ō mo ia. ʻE faifai pea ngalo ʻenau kau leka ʻanautolu. Kae ʻalu nautolu ia pea mo e ngaahi kahu ʻo e tangai kilo. Lolotonga ko ia ʻoku nau mokosia, ʻoku nau ʻafuʻia pē nautolu honau ngaahi kahu. ʻOku ou tui, ʻe fakapotopoto ange ʻEsetoni. Mou tuku mai he ʻEiki, ko e ʻalu atu e taha. Mou tuku mai moutolu ke toki ʻalu atu kātoa ʻo mou. Kapau te mou tātānaki pē ʻo kātoa, kātoa. Mahalo ko e kiʻi kau hiva ko eni pē ʻaku. ʻIkai ke mou lau moutolu ʻalu ia. Mou sai ʻaupito ia e pō. Kapau naʻe pehē mai faifekau e pō Falaite, ke mou ʻalu mo ia. Ka mou ʻalu moutolu mo ia. Ka ko e ko ʻetau kiʻi hiva e pō ni, ko hai ʻe ʻalu pea mo e tangai kilo mo e sipi mo e kafi. Ko e toe pē ʻa e, ko hai naʻa mou ʻalu moutolu mo fakamonū ko e meʻa ia ʻa e ʻapi. Kae kehe ʻoku ou fiefia ʻi heʻetau pō hiva fiefia he pō ni. ʻA ia ko e haʻu ko e lea, ʻoku ou ʻalu ia ʻalu, ʻalu ia ki mui. ʻO pehē, naʻa ko hai naʻa ke fai e tā lea. Kae kehe ʻoku ou fiefia. He ko hoku hoa, naʻe Siasi Katolika. Kae taha, ʻa e ʻaho ʻe taha, ʻa e ke fai mau fāfā, ko pehē, ke fai tau lotu. Ka pehē mai, mai tu lava ʻo lotu. Naʻa ke siasi pē ia. Ka pehē mai, ke ʻosi ʻilo pē Katolika. ʻE, te u ʻalu mo ifo ia Kalaisi. Naʻa ku mei ʻalu ʻo Katolika. He pehē, ʻi lau ngata ha foʻi konga ʻi he lotu ʻa e Katolika. Talamai ʻe hoku hoa, ʻoku laulau pē ia. Naʻa ke laulau pē ia. Talamai ia, ʻoku ʻikai ke u toe lava ke u laulau atu he kuo ngalo. Ka fēfē ʻa e lau ko eni Tohi Tapu? Naʻa ku talu ʻeku ʻalu ki he lotu, ko e toki haʻu eni ʻo maʻu e ʻEiki, ko e faʻahinga tōʻonga. Ka ko ia, ko ʻene haʻu ʻana ia maʻu e ʻEiki, ʻi he tōʻonga ko ē ʻaʻaku. Ka tau tui ʻe kaungā Kalisitiane, ko e meʻa fakafiefia, he ʻikai ke u fakaloloa, ke u ngata he kau ʻalu naʻa faifai kuo ʻilo ʻa e mau kau hiva mautolu kae ngalo. ʻOfa ē. Mou pasipasi mai e kiʻi kongokongo ko ʻIoa Maumau. Ngata foki eni mo fakaʻiloa pē ia he kulupu ʻa ʻIoa mo Mōsese. ʻO hangē kiʻi hako ʻa Mōsese he ʻaho ni. Mālō. Kole ke u Faʻa e ngaahi fai tapu kotoa pē kuo ʻosi maʻu. ʻAtā mai mo e kotoa, kae ʻiloa ko eni. Fai ʻaki ta talaloto, ta noa nounou. Tauange ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻAu. ʻE ko e mo au ʻe au. Ko hoku hingoa ko Fangupō Malamala. ʻA ia ʻoku ʻiloa ʻaki hono ui ʻa e Liʻoa he Lotu Malamala. Kakai puli mei Sola ʻa taha ʻi tamaioʻeiki ko eni ʻoku tuʻu atu pē mei muʻa ni. Feinga ha meʻa ke ʻoua naʻa lava, te mo sio mai ʻo ʻilo e motuʻa ko. Ke ke ne talanoa au ki he kupi e moku. Ke ke ne loto au ke fakamanatu e ko e tau sio ke upa. Ko loto ke kamata foʻou. E mo lea e taki, mo e kamata mei sino. Ilo pē ngaahi meʻa ʻanenai. Ko e ngaahi nau fanongo hake ai. ʻOku fai e pō lea. Mo fatongia hake ai, sekelitali ʻoku lue mai, pea fale ai. Tangata. Fai vaha pō lea. Pehē ai ko taha ko eni. ʻIo. Ko e kamata ke ua lea lau. ʻE tolu ke mou tala mai ʻi muʻa māhina ʻe ua pe tolu. Ko e toe fakamamaʻu mai ai, sekelitali. Ko e fakamolemole mai. ʻOku ʻikai tafaʻaki ʻi he ngāue. Molemole atu sekelitali. Mau au fai atu. ʻE taha ia, he kiʻi tangata ʻoku fai e koa mai, kakai ʻoku ne ui mai he ngāue. Ko e kau vale, ʻe fatu pake, ʻe mahino. ʻOku ʻi ai e mahafu, ʻo meʻa tau ke ʻalu ia. Ko e tau vai hake ko lue mai pē. Tuʻu he ʻao e ʻOtua. ʻOku ʻikai ha mahafu ʻo Sīsū. ʻE ʻa kaveinga lea. ʻE fotu. ʻE pehē. Ko au, ko e sevāniti fakalaumālie. ʻO toʻo pē eni ka me Tohi ko ia ʻa Sione vahe 3. Ko e talanoa ia kia Nikotīmasi. ʻE fakamaʻunga pē ʻeku talanoa he veesi hono 6. ʻOku pehē hono fakalea. Ko e meʻa kuo fanauʻi mei he kakano, ko e kakano ia. Pea ko e meʻa kuo fanauʻi mei he Laumālie, ko e laumālie ia. ʻOua te ke ofo heʻeku pehē atu kuo pau ke mou fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e maʻili ʻa e matangi ʻoku fāinua pē. Ko ʻene faikeliha pē. Pea ʻoku ke ongoʻi ʻene mumuhu. Ka ʻoku ʻikai te ke ʻilo pe ko ʻene haʻu mei fē, pe ʻoku ʻalu ki fē. Ko e anga ia ʻo ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he Laumālie. ʻAu Kalisitiane. Ki he talanoa ʻo e sekelitali, ko e tō pē, tuʻu pē, ko e tō ʻi he televisio. ʻE ke ʻilo ko e hā pē te u lea ai. Tau sio hifo ʻi ʻEsone vahe 3 ko eni. Te u lau pē mo fakakaukau ki ai. Ko e talanoa eni ia ki he tokotaha ko Nikotipasi. ʻE toki tōtō poʻuli mai pē ia kia Sīsū, ʻo ne fakalea ange ki ai, ʻEiki, ʻoku mau ʻilo ko e tokotaha totonu koe ke haʻu pea mei he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai lava ha taha ia ʻo fai ha ngaahi fuʻu meʻa pehē, ʻo hangē ko e ngaahi mana kuo ke fai. Ko e tokotaha pē ʻoku haʻu pea mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ne fai ai ʻe Sīsū ʻene kiʻi tali. Ko au ē, ko au ē, ʻoku ou tala atu, kuo pau ke ke ʻuluaki fanauʻi foʻou, pea te ke toki mamata ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea fai ai pē ʻena fetaliaki pea toki pehē ʻe he tokotaha ia ko eni, pe anga fēfē hano fanauʻi foʻou ha taha kuo motuʻa? Pe te ne lava fēfē ke toe hū ki he manava ʻo ʻene faʻē ke toe fanauʻi foʻou? Kaungā Kalisitiane, ko e palopalema ʻa e tangata ngāue he ʻaho ni. Haʻu ʻa Sīsū ʻi he talanoa fakalaumālie, kae haʻu ia he talanoa fakakakano. ʻE ngāue ia au ʻe fakataha ʻe fakafunua. Toutou lea e taulaʻeiki. Ko au ko e sevāniti fakalaumālie. Ka kei fakafehuʻi pē. Ka kei tō mai pē au ke u haʻu ʻo tala atu hoku loto. Ko au ko e sevāniti fakalaumālie. ʻE ʻi ai ha meʻa ia ʻe toʻotoʻo ʻe he motuʻa ko eni, kaungā Kalisitiane. Feʻao pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻI he ngaahi meʻa kuo hoko, ʻoku ou fiefia pē, ʻoku ou mamata pē he meʻa ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tala mai ki muʻa ia. ʻOku ʻikai foʻou ha meʻa ia he motuʻa ko eni. Ha talanoa, ha meʻa kuo ʻofongi mai. ʻOku ou fakafetaʻi. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai ko e fakamālō pē. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai ko e fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. ʻI he ngaahi talilotu kuo ne fai, lave ai e motuʻa ko ē. Fai foʻi fakamālō, loto houngaʻia moʻoni, ʻe faifekau Ngāse mai, faifekau Kepu Lauaki. Faifekau Taki, faifekau Mafi Lātū, ʻa e keli mo e keli tautai mo e taufetuku ki he motuʻa ko eni, ke aʻusia ʻa e faingamālie ʻoku tuʻu ʻi homou lotolotonga. Fakamoʻoni he ui kuo fai mai moʻui, ʻo kamata mei he silou ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. ʻIkai ha lea ʻe feʻunga ke fakatatau ʻaki ʻa e ʻofa kuo mou fai mai mo e ʻOtua ni. ʻOatu ʻa e pōpoaki talamonū, tauange mo e ʻOtua ke ne fakaʻaoʻao atu ʻene kelesi, ke fakalahi homou ivi ʻa e ngāue kuo mou fai, ʻi he hiva, ʻi he kai, pe inu, ke langaʻi pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakamālō ʻi he meʻa hono kotoa kuo lavengamālie ai ʻi he houa pea mo e momeniti ko eni. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea, tuʻa ʻofa atu, mālō. ʻAlofa, tau takai fakaʻosi ē. Kole ki he Moʻi Teila, pea mo Ngangatu, ʻosi pē ia, lea ʻa Faifekau Sione Tauʻatāina, pea mo Laki Leaʻaetoa. ʻOsi pē ia, pea ʻEsipetoni, pea mo Manavaʻofa. ʻOsi pē ia, pea lea leva ʻa Tuʻipulotu Meatupu, pea mo e Faifekau Pakisoni. ʻOsi pē ia, pea fai leva e hiva ko eni ʻa Fetuʻu Pongipongi, ia. Fetuʻu ʻAho, Fetuʻu ʻAho. Pea nau fakaʻosi leva mo e ʻosi ʻetau polokalama. Pea, ka te ke fai foʻi hiva, ʻoku ʻi ai e kiʻi koloa mole, ʻoku ʻomai heni, ʻo fanongonongo mai muʻa, ʻo molemole, ke nau maʻu ai fakataha ʻa e kiʻi Fakatokangaʻi atu ha taha kiʻi milemila, ʻufiʻufi sea, lanu hinehina, kātaki fakafoki mai kia Tana Mōlisi. Ka kuo maʻu atu ha taha eni ia, mahalo kuo ʻosi kofu atu ʻaki ʻe ia ʻene meʻa naʻe ʻalu mo ia ki honau ʻapi. Sai. Kapau ʻoku maʻu ha taha, fakafoki atu kia ʻAna. Kapau kuo mole, ʻe ʻAna, kuo mole. ʻOsi ʻetau ngata mai. Hoko atu leva, ʻai mai kiʻi pasipasi mai, ko pai mo Tela, ʻetau hiva fakaʻosi eni ʻa ʻEmeni Tela. What happened? I didn't do anything. Kei nau hā play mo mate meʻa ai. ʻA tā pē kapau ia kulupu ʻoku ʻosi ʻenau hiva. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke toe maʻu e hiva naʻe ʻosi ʻa ia tau pē, pe naʻe ʻosi ʻa ia ʻanenai. Ka kuo ʻosi, mālō fakahoko mai kae hiki ia ke vahe ʻo tā pē ʻenau hiva ʻoku ʻikai toe. Mai ʻosi. Sīsū. fē hangaki ʻe toe lava, pass, ʻo ke tau, tau. Mālie mai e ki mui ka kuo mole mo. Kātaki, pasipasi mai, pasipasi mai, kau mai, kau. Sione Tangataina, kātaki ʻo pasipasi mai e faifekau, ʻa e faifekau. Kole ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu ʻo e fai, ʻa e ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ʻo e pō ko eni. Ke te lai ʻaupito e fale mali ʻoku maʻu. ʻAho ni ko e tuʻunga kehe ʻoku ui kimautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Naʻa ku tautu ē, ʻo hangē he faifekau taki ʻo ʻuluaki fakahoko mai ke fakatokanga ʻi ai e feituʻu ʻe fie nau fiemaʻu. Fanongo ki he kau lea, ʻo aʻu ʻo manavasiʻi ki ai ʻo fia. ʻO aʻu, ʻoku ʻikai ke u fie ngāueʻaki ko e lea ko eni ko e lea māvae. ʻIate au pē ko e ʻuhinga. Naʻa ku fakakaukau naʻa ku ʻai ke tui ko e masasi. Ka ke anga pē, ka ke ko mataku pē ke fakataku ai ke no Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfio ʻo Tonga. Fakatapu ki he ngaahi ʻEiki taki, Samuela Ngata Puki. Fakatapu ki he Sea. Fakatapu ki he kau ʻapasalō. Ki he kau faifekau. Fakatapu ki he kau ngāue. Ki he ʻAfio. Tau muimui, naʻa ku fakakaukau. ʻEku veesi, liliu pē, ʻo fanongo. ʻO fakatatau ʻa e mahuʻinga, pe te mau mo ke mau mai. Ko e ngaahi lea ʻoku fanongo, ʻoku ʻi ai ʻa e lea tautapa ki he taki. Taki. Taki ʻoku pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Hangē pē ko e kiʻi kaveinga te u lea ki ai. ʻOku ʻi ai e toʻo pē ʻa e veesi ko eni. ʻIa Sione 15, pea mo e veesi 16. Ko e kiʻi kaveinga ko ia ʻa e veesi ko eni ʻoku ne, ʻa e veesi ko eni ʻoku ne mai ko e pē ki muʻa. ʻOku ʻikai ko moutolu naʻa mou fili kimoutolu. Ka ko au naʻa ku fili kimoutolu. Ka ko e kiʻi konga hoko e laine ne pehē mai. Koeʻuhi ke mou ʻalu ʻo fua. Pea hoko atu e veesi talamai, pea nofo maʻu hoʻomou fua ʻiate kimoutolu. Ngata pē, teʻeki ʻosi e veesi. Kiʻi kaveinga, maʻu pē mei he fakakaukau ʻo e ako naʻe fai ʻe he taki, maʻa e kau ngāue fakakaukau ko eni. ʻOku mahuʻinga ki he fakapapauʻi. ʻA e tokotaha naʻa ne ui koe ʻo fili koe. ʻOku fakapapauʻinga ke ke fakapapauʻi, pe te ke fakamamaʻi ki he tokotaha naʻa ne fili mo ui koe. Kau ngāue, ʻoku ʻi ai ko e ʻofa lahi kia moutolu. ʻOku ou tui ko e tau, ʻoku ou sio ko e tautolu ʻoku ui he ʻaho ni. Tatau kotoa pē ia, ki ha taha ʻi he tau ʻofa. Kau toʻo e veesi ko eni, kau fakakaukau ka ko e meʻa mahuʻinga taha. Ke ke hanga ʻo fakapapauʻi. Koeʻuhi ko tautolu, tau fatongia. ʻOku tau maʻu ʻa Kalaisi, ʻoku tau tali ʻa Kalaisi ʻo pule. Ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, koeʻuhi kitautolu, Mātiu 28, 19 mo 20, fakakaukau ai, ke tau ō ʻo malanga. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou pehē fakakaukau, ke fakapapauʻi ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi. He ko hoʻo ʻalu ʻo malangaʻi, hangē pē ko e lea naʻe fai ʻe Sione Maile. ʻOku ko hoʻo ʻalu ʻo tufa moʻui. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻalu ʻo malangaʻi tufa mate. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha. ʻA e veesi naʻa ku lau atu kia kimoutolu. Kapau ʻe ʻai ʻi ho loto mo hoku loto, ko e ʻOtua naʻa ne fili koe. ʻA e lea naʻe fai ai, tau fakaongo ki he Laumālie. Tau fai mai fakakau taki. Ne kai fokotuʻutuʻu. Ta tuku pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIkai ke pehē atu ia, ʻe te ʻalu, ʻe te nofo. He kapau ʻe pehē mai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻe Sione, ʻalu, ko hai te ne toe taʻofi? Kapau te ke talamai kiate au ke u ʻalu, ke u ō ki ai. Kae ke fakalotolahi, fakafiefia e kau ngāue, e tau tuʻu ʻi he ui tautolu ʻe ʻEiki, mole ke mamaʻo. ʻE ʻi ai ha kiʻi lelei ʻa e fonua ko eni. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi kau ngāue naʻa tau ʻalu ai, naʻa tau pehē, ʻoku ke sai. Mahuʻinga ke tau ʻilo, ko e angahala kitautolu. He tau ʻilo ko e angahala kitautolu, tokotaha pē ʻoku ne fai hotau fakalelei, ko Kalaisi. Ka ko ʻetau ʻalu ko ē ki he ngaahi vahefonua pe ko e kolo ko fē feituʻu, Ko hoʻo lea ʻe moʻui ai e kakai. Te ke talanoa ʻe fakatupulanga hake. ʻOku ʻi ai e fakalea ʻoku faʻa fai he tamaiki. ʻOku mau faʻa talanoa pē kau talanoa. ʻOku mahuʻinga ʻaupito hoʻo lea. Ka ko e mana lua ka ni mo faʻa lea ke ʻoku saiʻia hoʻo lea. He ko hoʻo lea te ne hanga ia ʻo tuku hifo e laumālie, te ne tāmateʻi ia e tokotaha. ʻOku mahuʻinga ʻaupito hoʻo lea. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e meʻa ko ē ʻoku ke lea ʻaki, ko e meʻa ʻoku ke moʻui pea tuku ai ha moʻui ʻa taha. Ka manatu pē ki he veesi ko eni, telia naʻa lōloa ʻetau taimi. Ko e ʻOtua naʻa ne fili koe. Kau ngāue, ko e ʻOtua naʻa ne fili au. Ka naʻa ne fili koe, ʻuluaki, ke ke ʻalu ʻuluaki, ke ke ʻuluaki fua. Ke ke ʻuluaki fua, ke ke ʻofa, ka ke fakamolemole, pea ke toki malanga, pea ke toki ʻave fekau ki he kakai ke nau ʻinasi. Talamai ko e kimui e veesi. ʻIkai ke ngata pē hoʻo fua, kae nofo maʻu hoʻo fua ʻiate koe. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku ou talamonū atu, pea pehē ki he ngaahi tamai, mo e ngaahi faʻē. Fakalaumālie, ʻoku faʻē ʻi he kulupu ʻa Pētani, ʻo Taufa Mafi. Pea pehē ki he fakalau hingoa, ʻe he faifekau Finesio. ʻE ko e tokoua ko eni, ʻa e lea ʻo muʻomuʻa ko ʻAiveni nai. ʻE ko mautolu ko eni, ʻa e lea naʻe fakaua, ko mautolu ko eni, ʻo Toni, ʻAiveni, toko tolu naʻe ʻosi kau mautolu ʻi he tuʻu ki he fakanofo, ʻe tapu mo e faifekau taki, lea mai mei mui, ʻe ʻosi fakalea pē ki ai ʻi Poaku. ʻE aʻu ki he taʻu ni, ʻa e ko e lea naʻe fai ki muʻa. ʻE taimi pē. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Mālō faifekau. Ko e fakaʻosi eni ʻa e kau tīkoni, Laka ʻi he ʻAtoa, ʻa taku ki ʻange ʻa e pasipasi mālō. Kole pē ke u toitoi atu e tala fakatapu kuo ngāueʻaki mei he tuʻunga ni. Kae ʻatā pē mo e motuʻa ni, ʻe fakakakato e fatongia ʻo e kuonga ni. ʻOku ou fiu ʻo fakakaukau ki ha meʻa te u lea ai. Kae pehē, heʻikai ke u lea fakapoto, he naʻe ʻikai ke sai ʻeku ako. Pea ʻikai ke u fuʻu lea fakalaumālie, he ʻikai sia ʻa e lotu. Ka te u kiʻi lea tōtō holo, he naʻa ku lahilahi nofo pē ʻi loto hala. ʻE pehē ʻa e anga ʻeku lea ko ē. Kae talau pehē ni, ʻi he uike kuo ʻosi, ʻosi ʻa e 10. Hoko mai mei Tonga he faifekau sea, faifekau taki ʻo e kautahi. Kuo tali ʻe he konifelenisi ʻa Tonga ʻa e foaki ʻe he tangataʻeiki e kelekele ʻa e Siasi ʻi Tamakautoga, ke tuku ai e ʻapi ʻa e Siasi. Kae pehē ni mou tuʻu ʻa e lea. ʻAi ke u haʻu ʻo lea, ʻoku ou manatu. ʻE loto māʻulalo e tangataʻeiki ka ne foaki e kelekele ke tuku ai e Siasi Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi ʻi Tonga. Hoko mai ai e foli ʻene fakamālō ʻi he uike kuo ʻosi. Fakamolemole pē, ʻikai ke u ʻuhinga ʻeku lea ke pehē ʻoku mau lava meʻa. Ka ko e ʻuhinga au, uike kuo ʻosi pē, uike. ʻOku ʻikai ko e koloa ē mei he uike kuo ʻosi, ko e koloa ē naʻe ʻai ʻiate au ʻi he ʻaho ni. Ke u hoko ko ha tokotaha tīkoni ʻo e kosipeli. Taʻu ʻe 160 kuo hili, naʻe fai ai ha fakaakeake lahi ʻi Uēlesi. Pea ivi ko e mālohi ʻo e revival naʻe fai ai, naʻe aʻu mai ai ki he fakatokelau ko ē ʻo ʻInitia. Haʻu ki ai e kau ngāue fakamisinale lahi, ʻo nau fai ai ʻa e lotu, ʻo nau fakamafola e lotu. Kuo ngalo ʻeku kaveinga. Ko e kaveinga, toʻo mei he kiʻi fakakaukau ko ē fakanofo he ʻaho ni, pehē, ʻe u ʻahiʻahi pē ke u tukupā. Ko ʻeku fakapapau naʻe fai he ʻaho ni, ʻi he lotu, ʻe toʻo mei ai e kaveinga, te u ʻahiʻahi pē ke u tukupā. Kae kehe, mafola mai e lotu haʻu ki ʻInitia, pea kamata ai ke lotu e ngaahi nofo fakamatakali ʻi he faaʻi fakatamalau ko ia ʻInitia, ko e feituʻu ko ē ko Assam. Naʻe lotu ai ha kiʻi kolo, pea liliu ai ha ngaahi fāmili, ko e ngaahi taimi ko eni naʻe pule pē e ngaahi houʻeiki. Pea naʻe tuʻutuʻuni ai he houʻeiki ʻo e kolo, ʻe tapu ʻaupito ke toe fai ha lotu faka-Kalisitiane ai pe toe malangaʻi e siasi. Naʻe kei hoko atu pē ʻa e fāmili. Pea naʻe tuʻutuʻuni ai ke ʻomi nautolu ki he platform pe ko e kiʻi sēkolo ko ē he loto kolo, tuʻu ai pea ui kotoa mai hono kiʻi kolo. Pea nau ui ki muʻa. Mou fakamoʻoni mai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke moʻoni kia Sīsū. Pea ʻoku ʻikai ke mou tui kia Sīsū. Ongo mātuʻa pea mo e fānau toko ua. Hoko atu e ongo kiʻi tamaiki ki muʻa, tuʻu ai, fehuʻi ange kia naua. Fakamoʻoni mai ʻoku ʻikai ke moʻui ʻa Sīsū. Pehē e fakakaukau e tangata faʻu tohi, naʻa ne pehē. Ko e lea ko ē ʻa Moleka naʻa ne pehē, I have decided to follow Jesus. Naʻe pau ai e fanau. Naʻe tō ki lalo, tafe ai e toto. Lea atu e houʻeiki ki he faʻē, hopo hake ki muʻa. Fāmili ko eni naʻe ʻalu he lotu. Hopo hake ki muʻa. Ko ʻene hopo hake pē ko ē ki muʻa, fehuʻi ki ai. Kuo pau ke ke deny ʻa Sīsū. Sio pē faʻē ko eni, sio ki he fānau, sio ki hono mali. Pea ne toe ʻai ai e kiʻi lea ko eni. I thought none come with me. I still follow Jesus. There's no turning back. Fanau, tō ki lalo. Pea lea atu ai houʻeiki ki he tamai ko eni, ʻiloa ko Nok Seng. Manga ki muʻa. Te ke kei tui ai pē kia Sīsū, ke sio ki heʻena tokotoko. Sio pē tama ko eni. Pea ko e kiʻi lea naʻa ne fai. The world behind me, the cross before me. Hoko ia ko e himi ʻa e siasi. ʻA e hiva ko ia ʻoku ʻiloa, I have decided. The story behind e hiva fakaofo. Kaungā fanongo. Te u ʻahiʻahi pē ke u tukupā. Neongo ʻeku vaivai. Te u ʻahiʻahi pē ke u tukupā. Ka ʻalu atu pē ʻoku ʻikai ke lava, ka ke tokoni ʻoku ʻalu. Ka te u ʻahiʻahi pē ke u tukupā. Kau taki. Ko ia ʻoku lave atu ia ki he fehikitaki. Ko e ʻaho ni pē ia naʻa ku tukupā ai. Te u ʻahiʻahi ai ke u tukupā. Ko e meʻa pē ia ʻoku ou lava. Ko e ui ko ē ke u ʻalu, mo e ui ke u nofo, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ou kau ai. Ka te u ʻahiʻahi pē ke u tukupā. Ko e koloa ko ē ʻoku ou maʻu he ʻaho ni, ʻikai ke u ʻamanaki au ke u hoko ko ha tokotaha tīkoni. He ʻoku ou mā au ia ke fakamatalaʻi hoku ʻaneafi, mate hoku mā, ke u fakamatalaʻi hoku ʻaneafi. Ka naʻe ʻi ai e kelesi naʻe fakaofo. ʻOku makatuʻunga ai e situasi ko ē. Hala ke lava ha meʻa. Hangē ko ʻeku lau ʻanenai ʻi he kamata ʻeku lea. Faingataʻa ke u lea fakapoto ē. Kapau ʻe sio ki he fāmili fakaoli. Ka faingataʻa ke fai ha lea fakalaumālie. He ʻikai sia ʻa e lotu ia. ʻAhiʻahi pē ke u tuku. ʻAhiʻahi pē ke u tuku. ʻOku ou tui ʻoku ou falala ki he ʻOtua, ʻoku ou tama. Ko e ʻuhinga ia ʻeku tukupā, he ʻoku ou falala ki he ʻOtua ʻoku ou tauhi. ʻI ai e ongo veesi ʻe ua ʻi he Fuakava Motuʻa ʻoku lau tokua he kau ako, ko e ongo fuli leʻo ia, ko e tohi ʻEkisoto. Ko e kātoa ia e tohi ʻEkisoto. Ko ʻEkisoto 14, 14, mou ʻiloʻi pē. Ko Sihova, te ke tau maʻa moutolu, ko moutolu te mou tuʻu noa pē. ʻUhinga toitoi pē ʻi he 15 veesi 3, veesi 3. Ko Sihova hono huafa, ko e pā te tau. Meʻa ʻoku fai ai e falala. ʻIkai ke falala ha meʻa ʻoku lava. Falala. ʻIa mau taʻefeʻunga. Ke tupa pē ʻo ʻalu. Pea neongo ʻoku taʻelava ha meʻa, ke tupa pē ʻo ʻalu. Pea neongo ʻeku vale, ke tupa pē ʻo ʻalu. Kapau ha meʻa ia, tāmateʻi ai fāmili. Tupa pē ʻo ʻalu. Sea, ʻoku ʻikai ko ha tupa palafu eni. Tupa eni. ʻIkai ko ha tupa palafu. Pē lei u. Tupa pē ʻo ʻalu. Ke meʻa ngāueʻaki ʻe he ʻOtua e kiʻi motuʻa faiangahala. Anga fēfē ke fie meʻa ngāueʻaki ʻe he ʻOtua Māʻoniʻoni ʻa e sino pehē? Anga fēfē? ʻAho ni, ʻoku ʻai au ko e tīkoni ue māʻolunga. ʻE anga fēfē? Lahi pē kakai naʻe fili. Pea lahi pē kakai naʻe ui. Ka ko hai au ke u poletaki he ngāue ʻa e ʻEiki? ʻOku ʻai ʻa e ke u tupa. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Amen. Petoni, ʻe mou fakamālie eni, maheni ia. Fakaʻai pē mo e kulupu ko ena, Manavaʻofa, hili ia, ʻa e faingamālie ʻa e Palasi, ʻia Laipulotu, Faifekau Laipulotu Metupu, ʻia ʻoange mo e faingamālie fakaʻosi, Faifekau, Faifekau, fai ʻa e lea, fakaʻosi maʻatautolu, hili ia, ʻa e lea, ʻI he taimi ni ʻoku kei toe pē ko e hiva ʻa e Tukuʻaho, hili pē ʻa e hiva ʻe taha, tau fakaʻosi. Mālō ʻaupito hoʻomou kei nofo mai ʻi he feohi, ʻo meimei ʻosi, ʻo kātaki pē kuo taʻe taimi, ka kuo mei ʻosi mo e tau kau lea māfana ʻo e pō. ʻO kiʻi pasipasi mai ʻa e Sipilito. ʻA e hiva fakaʻosi, ʻo e foki nautolu ʻi he pō. Mālō ko e faifekau pē ʻi he ʻi mai takunia pē ʻi Folau fakamuimui atu ia. Mālō ʻaupito. Mālō, tau hoko atu ki manatu. Ko eni naʻe toe mai e meʻa ko e ʻina ko ē mo e tūvei. ʻAlu kātoa ai, kātoa ai, kātoa ai. Toe kātoa ai mā meʻa pē. ʻAlu kātoa, kātoa. Ka ʻoku ʻi ai e ʻina ko ē mo e tūvei, ʻa ko e kavei. ʻAlu kātoa ai mā meʻa pē. Mālō ʻetau pōkiʻi pasipasi mai ʻa e Faifekau, Tuʻilotu. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo aofaki, naʻa ta ke ʻoatu ai ʻemau kōlea. ʻIkai ke ʻi ai haku kaveinga lotu, kaveinga lea te u teuteu mai. Ko e kiʻi fotu ko ē ʻa e hima ko eni ʻamautolu, ko e muimui kia Sīsū. Ko e muimui kia Sīsū. Mei he 80, naʻa ku maʻu ʻa e fekau ʻi Tonga. Haʻu ki Lavengamālie ʻo ngāue tātātongi ai. Pea u haʻu ki Lavengamālie, ngāue he taʻu ʻe ono. ʻIkai ke u toʻo ha peni taha mei he kolisi. Naʻa ku ngāue pē ki tuʻa, lahi ange ʻeku sēniti ha toe taha ʻi Lavengamālie. He contract. Pea ko ʻeku fanongo ko ia ki he ui naʻe fai au ʻe he ʻEiki ke u muimui ki ai. Aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko u kei fakapapauʻi pē ʻoku ou kei muimui kia Sīsū. ʻI he taimi lahi, ʻoku ʻi ai e kiʻi Saame ʻoku ou fakamanatu ki ai, Saame 37. Talamai ʻe he Saame, ka tuʻu hoʻo falala ʻi he ʻOtua, ko e ngaahi meʻa tangi ki ai ho loto, te ne ʻoatu maʻau. ʻE kau Kalisitiane ʻa ko eni, ko e tuʻu ko ē ʻete falala ʻi he ʻOtua, pau ʻe pau e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke loi e folofola. Tala ki he ʻOtua meʻa ʻoku ke loto ki ai, ʻe fai ia ʻe he ʻOtua. Ko ia e kiʻi poupou ʻoku fai kiate kitautolu, veesi Saame 37, tuʻu hoʻo falala ʻi he ʻOtua. Mālō. ʻO kiʻi pasipasi mai ʻa e Faifekau mei Palmerston. ʻE, molemole atu. Ka tulou ē, ʻo atu Sea. ʻOku ou fakamalumalu pē ʻetau ʻaofaki kuo ʻosi kamata mei he fehuʻi naʻa ku fiefia he tau tuʻu heko, naʻa mou ʻange kiʻi puha he tapa. ʻAlu ai ke ʻosi. Ka ko e, ke heni. ʻE, Sea, ko ongoʻi ʻaupito ʻa e fuʻu tangutu mei he. ʻOku hangē au ia ha fuʻu ilifia kotoa ki he kāinga ʻiate au. ʻE. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ngāue naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tuʻutuʻuni maʻaku. Ko au ia ko e talafekau pē. Naʻe tala mai ia he taʻu ʻe ua kuo maliu atu. Tala mai, ʻalu pē ʻo tufa ʻeku tohi fakaafe. Tohi fakaafe te ke ʻalu ki ai. ʻOku ʻi ai e kātoanga ʻoku fai. Pea naʻa mau ʻi he taʻu ʻe ua kuo maliu atu ʻo fakahā mai ʻa e tohi fakaafe. Pea naʻe pau pē ko ʻete haʻu ʻo tangutu ʻi muʻa. He ko e tauʻanga pē ʻoku ʻi ai haʻamau nofo ʻi ʻuta ke nofo pē ʻo pē. ʻO haʻu pē ʻo tangutu, tangutu mai, mai. Pea ko ʻeku tangutu ko ē ʻoku ou sio ki he siʻi mātuʻa mai. Pea naʻe tala mai ʻe he ʻEiki ke u haʻu, ke u haʻu ʻo vakai e tohi fakaafe. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, Sea, pea hoku kiʻi kau ngāue heni, ē. ʻO ka nofo pē au ia, ʻoku niʻihi ia ʻoku ʻi mahamahaki, tala mai pē ʻo mahamahaki. Ē, ʻikai pē ʻa e ngāue ia ʻoku nau fili ia. Ka ʻoku ou tui au ko e meʻa moʻoni pē ia. ʻOku ʻi ai foki mo e tokolahi ia heni naʻe ʻosi ui ia ʻe he ʻEiki. ʻA e ʻEiki ʻoku loto. Ki muʻa pē ia. Fekauʻaki mo Palmerston. Ka ʻoku ʻi ai mo e fāmili ia ʻoku ʻosi hiki ange konga ʻi Palmerston. Naʻe ʻi ai pē kakai ʻe naʻa nau fou mai ʻi Palmerston. ʻE foki pē tala ke. Ko e talafekau pē au. Talafekau pē au. ʻE vau pē ʻo fehangahangai. Vau tala. ʻIkai ke u fakalongo au ki ha taha kuo ʻatā. ʻA ia ko e lea ʻoku fai ʻe Sea. Fekau au. Kae lea naʻe ngāueʻaki ʻe Senituli Koloi he taimi ko ē, ʻoku ui ko e motu totoa. Ko e motu totoa, ko ia ʻoku kei māfana pē totoa. Pe ʻoku māfana pē ʻa e fekauʻaki mo e fanga meʻa ʻo e moʻui. Ka ko e ʻuhinga ʻa Senituli, ko e taimi ʻoku haʻu ai ʻa e ʻEiki, pea ko ʻene ui, mo e pole ʻoku tau fai, ko ʻene folofola, pum! Motu ʻa e māfana. Ko e meʻa ʻoku piki ki ai e tau. Ui ko e māsila ia, ko e folofola, ko e ui ʻe fai. Motu totoa. ʻOku fiefia pē ke toe foki mai he taʻu. Ē. ʻOku hoa tau ena mai he ʻEiki. ʻIlo pē he faifekau Sea. Mo hono maliu mo e kalasi ko ia. ʻI he taʻu 19 nai ke taʻu. Taʻu 17 nai, taʻe ʻEiki. Ka kole ki he ʻEiki ke maʻu hoa. Wasn't me. Molemole. Pea, kātaki fakamolemole. Pea naʻa ku teu mai au mo e tokotaha. Pea pehē mai ʻe he ʻEiki hau. Ko e mali ē. Maʻu atu mo e tokotaha ko eni. Naʻe fai e teu mai. Pea maʻu atu, ʻo ma fetaulaki pea mo Vilitā, pea nau kole ki he ʻEiki ʻo mai. Maʻu atu fetaulaki mo Vilitā, pea ma fakalaka ʻe Vilitā, ʻa e ki hoku loto ko e mali ē situʻa. Pea ke ui loa au ia he sīpinga ko ē, ko e sīpinga pē taimi ko ē pē au ia ko ha kiʻi pālangi pe ko ha kiʻi hā. Ka maʻu pē mo e tokotaha ko eni ki honau ʻapi, ʻo talaange. Ka ko e ʻaho pē ia ʻe tatau ai ki he kiʻi fefine ko eni, pea u kole fakamolemole. Tau ʻOsi pē uike ua, ko mai minisitā. Mei ai, ʻi ai ʻema kiʻi fānau, tāpuekina mai. Meʻa. ʻIo pē kava pea mo Noa, na situʻa mai kia kimaua. ʻO maʻapi ia, ʻo mei ki maʻu ʻo maʻu. ʻE pōlepole holo he taimi ko ia ʻe heni ko e kiʻi, ua e kiʻi motu ia. ʻAna kau e kiʻi. ʻIta e fāmili. Mate ki Tonga, tala mai he kaumeʻa, fāmili ʻoku tā ai, ka ne toketā. Maʻasi ʻa e tā pē loa mui. Tau mei toketā. ʻOku meimei ʻatamai, vai. Ko e tā. Ko e ʻatamai mai vai. Ua, ko e ʻaki tā, ua ki. ʻOku māsila. Pea ko e ngāue ia ʻi tumu. Puna e toto. He naʻe māfana. Māfana hoʻo kiʻi ngāue. Māfana hoʻo fāmili. Māfana. ʻOku ʻikai ko haʻatau fakaoli eni pea mo e ʻEiki, ʻa e ue ʻoku ne fai. ʻOku sanga e ʻEiki ʻo fakaʻatā e kakai. Ka naʻe ʻikai ke tuʻu fakaʻatā. Fale ʻo foki ki he ʻEiki, talaange pē. ʻE tala mai he ʻEiki e meʻa ko ē naʻa ne tala ki he sevāniti. ʻAlu ʻe hala ko ē ʻo tānaki mai e kau. Tānaki mai. Tānaki mai. ʻOku ʻi he fakafonu e tēpile, ʻo e tēpile. Ko au ko e taha, siʻisiʻi taha he kau aka senituli. ʻA e vea mali. Pea ko e ʻilo ko e hā e meʻa naʻe ʻuhinga pē ʻi ai. Au fiefia maʻu pē he ko e talanga ʻi tāte moʻui taʻu ʻe 100. Neongo ko e taʻu, neongo ko e taʻu 63. ʻE taʻu ʻe 100 he ko au naʻe siʻisiʻi taha he kau ako senituli, he ko Sione ʻaposetolo naʻe siʻisiʻi taha he kau ako Sīsū, ʻe taʻu ʻe 100. Ko ia ai ʻoku te moʻui ilifia. He te tau feohi pē mo kitautolu, ʻe ui kitautolu pē ki ngāue. Pea ko e meʻa faingataʻa. ʻAlu mo koa ki Tonga, ʻau masi. ʻAlu. Ka mau aʻu haʻu ke ʻosi e taʻu ʻe fitu. Naʻe ʻi ai ha fāmili naʻe tokoni pē. Ka mou ʻilo, naʻe ʻi ai ʻa e ʻEiki. Tai, tai. Fai ʻa e mau tāpuaki. Mau moʻui pē hangē ha manupuna. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe ʻai ʻapongi. Kapau te u hanga ʻe ʻOtua manupuna, ʻoku ʻi ai kitautolu. ʻE ui he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻO fiefia. ʻO kalanga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he fakakoloa. Feohi. Māfana mo e feohi. Māfana feohi. Māfana maʻu ʻetau kiʻi lakanga he ngāue. Ko e kiʻi kāinga kotoa ko eni ko ē, naʻe fakanofo, fakatokoua, ko e relate kātoa pē. ʻO aʻu pē ki he tangataʻeiki ko eni. ʻAi siʻi. ʻOku ʻofa lahi atu. ʻAlu ai ko e fakapapālangi ai. ʻAlu ai pē ʻo aʻu ki heʻetau kiʻi malamala. ʻO ʻilo e taimi ko ē lavengamālie ʻoku lele holo e kiʻi siana ko eni ai. Kātoa pē ʻa e kau ngāue. Vai fekau. ʻO. Koeʻuhi pē ʻoku tau fekauʻaki pea mo e ʻEiki. Mau fakafetaʻi, kuo toki feohi fuoloa eni ʻaku ia mo moutolu. Neongo naʻa ma ʻasi mai pē, ko e kiʻi laumālie ko ē Lita, mei he ʻaho kamata pē ki maʻu. Neongo naʻe taimi lahi pē ngaahi iiki ke u lava ke u. Ko e ngaahi ko e kakai kehekehe, kakai kehekehe. Taimi pē ʻoku ngāue mai e ʻEiki, ʻe ʻomai ke kakato ʻa e moʻui. She go crazy all the time. Anyway, ʻoku te ongoʻi. Mahalo ʻoku totonu ke ʻalu ʻo sili e mapa ʻo Tonga, ē? ʻE taimi tau ʻo fiefia, mē. Koeʻuhi, ʻoku ʻi ai ha loto hoa ʻo fiefia. Fiefia ki he ʻEiki. Fiefia pē ia ki ha taha pē. Mau kāinga ko eni, mau kolo, ʻo fiefia pē ia. Konga lahi ia. ʻO aʻu ko eni tā liliu au, ʻilo pē kalasi ko ua ko eni pā Masitoni. Ko au e tama kuki ko homau ʻapi. ʻOku meʻa pē he kita kau kuki pē au. Au ko e kāinga ko au ko kuki homau ʻapi. Nē. Mālō fakafetaʻi. Mālō fiefia. Mau ō ki Tonga, mau taʻu ʻe fitu ki Tonga. Pea mau toki foki mai ki heni. Ko e ngaahi taimi fakakoloa ʻo e faingataʻa. Fou ai. Taimi ʻoku tāpuekina ai. Naʻa ku haʻu vaha ʻi ke ʻai ʻuluaki taʻu ko ē naʻa ku haʻu ai mei Tonga, naʻe ʻave mautolu ki Uelingatoni, lolotonga e momoko, taʻu ko ia, ʻa e ʻeku vīsone, te u hiki ki Pāmesitoni. Pea u haʻu au ki heni, ʻo ʻilo au ia, ʻikai te te lava kita ʻalu ʻo kole, ke te hiki ki Pāmesitoni. Pea u haʻu au ʻo talaange kia Sione Fīnau. Sione Fīnau, fakahiki mai au mei Uelingatoni ki ʻOkalani. Mahino leva kiate au ʻa ʻAla Sione ia fakahū, ʻe pehē kau tama. Ē, ʻikai ke hiki mai ia ki heni, ʻave ki Pāmesitoni. Ko e ʻuhinga ena ʻoku ʻalu ai ki Pāmesitoni. Feituʻu ko ia, meʻa kotoa pē naʻe mole. ʻO aʻu ki homau kiʻi motuʻa. Aʻu ki he ako ʻa e fānau. Aʻu ki he meʻa kehekehe pē. ʻA foki kotoa mai ki he ʻEiki. ʻA foki. ʻOua te ke ilifia. ʻOua te ke ilifia. Ko e meʻa ko ē ʻave he ʻEiki. Meʻa te koe koeʻuhi ko e ʻalu. Koeʻuhi ko e tohi fakaafe ʻa e ʻOtua. Fai mai maʻau. Koeʻuhi ke ʻi he tēpile ʻo e ngāue. Koeʻuhi ko e tānaki e puleʻanga. Tānaki e kakai ʻo e puleʻanga. ʻA e ko e kiʻi lave, ka tuʻa naʻe fai. Naʻe mole pē homau kiʻi property ʻe taha heni. ʻA ia mai property ʻe ono. ʻIate au mo e kiʻi fā. Naʻa mau fakakaukau ʻe ʻalu e kau ʻEiki ki Tonga. Ke ke lava ia. ʻOku ʻi ai e degree ʻe ua e fānau. ʻOku ʻi ai e taha coming soon. Ko e ngāue ia ʻa e ʻEiki mo e tangata tali ai e fakaafe. Talamai ʻe Filipai, vahe ʻuluaki, ʻilonga ngāue lelei kamata ʻe Kalaisi ha loto ʻo e tangata, te ne fai ai pē ke haʻapau. Tuʻu maʻu, ʻalu ke haʻapau. ʻOku fai pē ʻa Sīsū pea tau ʻalu hake pē ki hē, pea ngata pē hē, pea tuʻu mai pē. Fai pē ke haʻapau. Talamai ʻEfesō vahe 2 pea tau tolu, veesi 10. Naʻe fanauʻi kitautolu ʻi he manava ʻo Kalaisi ke fai ʻa e ngāue lelei. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi. ʻOku ou pehē ai ki he kau ʻa e kāinga, fakamolemole pē, ka ʻoku ʻikai ko e fakamamafa ia ʻo e haʻu. ʻOku ʻikai ko e kau ngāue. Fakamamafa pē ʻoku ou haʻu, ʻoku ou fiefia, ko e kakai heni. ʻOku ʻi ai e fononga ʻo e kau. Fai ʻosi ai pē ui ia e kāinga. Feituʻu, feʻunga tautolu, fai tautolu. ʻOku ou tui au ʻe moʻoni e tā ko ē naʻe fai. Ko e foki atu pē ʻo ʻau tānaki mai pē. Naʻe fekau ʻa hono kiʻi fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e taha ia ʻo e kakai. Mālō. Pea u talaange ki ai. Ko e hā ho ui? Ko e hā ho ui? Ko e kiʻi feituʻu ko eni ʻoku ʻikai ke tānaki mai ki he siasi. Hā ho ui ke ʻave ai e kakai ki he peau? ʻOku ʻi ai pē mo ha kakai, nau fekau. ʻO hangē ko e ngāue ʻoku tau fai he potu ko ē. Tau hiki ʻo māʻolunga. Tānaki e kakai ki he peau. Naʻe ʻi ai e ʻōfisia pule. Naʻe ʻeiki taha mo Tuʻitaʻatui. Pea fanongo ʻa ʻōfisia pule kia Tuʻitaʻatui, ko hono tokoua. Pea talaange ʻe heʻene faʻē, mai muʻa haʻaku kiʻi meʻaʻofa ke u ʻalu ʻo sio kia Tuʻitaʻatui. Talaange ʻe heʻene faʻē, ʻoua, ʻoku toputapu ia. ʻIkai ke lava koe ki ai. Ko ia ʻoku na ʻeiki taha, ka ʻoku na faʻē kehe. ʻO vivili ko ē ʻa ʻōfisia pule, talaange ʻe heʻene faʻē ʻo teuteu ʻa ʻene kiʻi meʻaʻofa ange ki ai. Pea kau mai ʻa ʻōfisia pule, ʻo ne haʻu he ʻutu lomaʻā, ʻo pikipiki pē ʻi he ʻuluʻulu, mo fakasio ki ʻuta, pea poʻuli, pea pongipongi hake, ʻoku hifo mai ʻa e fefine. ʻO ne ʻilo ʻa ʻōfisia pule, pea ne hanga leva ʻe ʻōfisia pule, ʻave muʻa ē, ʻave muʻa kia Tuʻitaʻatui, ke sio ki ai, ko ʻeku meʻaʻofa. Pea ʻalu e fefine ʻo ʻave, pea sio ʻa Tuʻitaʻatui, ko e kiʻi meʻaʻofa ko eni, ko e kiʻi foʻi hopa, ko e uho taha. Ko e kiʻi foʻi hopa ʻe taha, ko e mamae. Pea mo e kiʻi fuaʻi moa ko e ngongo. Fuaʻi manupuna ko e ngongo. Pea sio, sio, sio ʻa e ʻeiki ni. Pea ne pehē leva ki he kiʻi fefine, fekau ke hake mai. Ko ia ko ʻene ʻilo, ko kitautolu, ko e tokotaha ko ē ʻoku haʻu mei ai e meʻaʻofa, ʻoku haʻu mo e kiʻi foʻi hopa ko eni ʻoku ui ko e uho taha. ʻOku fesiʻi ʻo sio ai tatau pē ko ē. ʻIlo ʻe Tuʻitaʻatui ʻoku uho eni. Pea ne sio ki he foʻi hopa ko eni ʻoku ui ko e mamae, pea ne feinga ke pakiʻi. Ka ʻoku ʻikai ke lava ia, kuo ʻilo ko e mamae. ʻO pipiki pē hono pipiki. Pea ne ʻilo leva ko e tokotaha ko eni ʻoku taʻefiemavae. Pea ne sio ko ē ki he fuaʻi ngongo ʻoku kulokula, mahino ia ko hono toto. Kau Kalisitiane, ʻa ia naʻe hifo mai ʻa e ʻEiki, naʻa ne haʻu pē ʻo pikipiki pē. Ne pikipiki pē. Koeʻuhi ko e ʻunivēsi ko eni ʻoku toputapu ia. He ʻoku ʻikai fāmili ʻa e ʻEiki ia pea mo e māmani. Ka naʻa ne ʻomi pē ʻa ʻene meʻaʻofa ko eni ke fakahā ki he māmani ko eni ʻoku tau ʻo taha. Ko e ʻOtua ʻoku ʻofa taʻemamae kiate kitautolu. ʻO ʻomi ai pea mo hono taʻataʻa. ʻO fakakāino ai ʻa kitautolu ʻe fanga. ʻOku tau fiefia kitautolu ʻi heni. ʻOku te fakatauange ki he ʻEiki, ke tau fakaava ʻetau moʻui. Lahi pē ʻa e kakai ʻi tuʻa. Lahi pē kakai ʻi he feituʻu kehekehe. ʻOku nau pikipiki pē ʻi he toputapu. Kapau te tau feʻaʻitaki, ʻa ʻetau ngaahi ʻofa, ʻetau fekauʻaki, ʻa pehē foki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ʻe fekau ke hake mai. He ko ʻetau fāmili. ʻOku toe ko ʻetau ngāue lahi pē ia ʻoku fai ʻi he kolo ni, ʻi he fonua ni, lolotonga ʻetau moʻui. Hangē ko ia ko ʻetau tala ʻo e ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e kosipeli. Pea ʻoku fakatauange ki he ʻOtua ke ne tāpuekina kitautolu. Tāpuekina kitautolu. Kae ʻumaʻā foki ʻa e kau ngāue ʻoku ui koeʻuhi ko ʻene kosipeli. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō kau pē mo e tāpuaki lahi. Ma lea ai ma toko ua pē ka ma lea pē he meʻa ki he meʻa ki he meʻa. Ka mai tā mahalo ko e tuli ʻosi ko sino mālie. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu siʻi kau fineʻeiki, mo siʻi Peni, ka mo ʻetau fānau, ka mai ngaahi kau tangataʻeiki, kau hiva mālie, mālie, mālie. ʻOsi vaivai ʻa e hoa ko eni ʻo Maliu, ko e tā hiva, pea mo e toe hiva. Fakamālō lahi atu, ka mai ki kau hiva ko ē, ko e faifekau ko ē, ʻa e kau hiva ko eni, fakataʻi hiva fakamuimui naʻe fai he kau tama ko ē, ʻanautolu, ʻa e foki, ʻi hiva ko eni, fakafofongaʻi kimautolu ʻemau ō mai, se, pea mo e kāinga, pea pehē foki, fai hiva mālie, kau tama ko fāmili foki mo e fai hiva, fāmili fakanukunuku ʻo mautolu, fai hiva ko ē, ʻi fakaʻaho ko ē. Fakamālō atu ngaahi hiva, ke ko e toe fakaʻosi atu ai e ʻoki ia. Ko ʻeku lea pē, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tauange ʻOtua ke ne tāpuekina ngaahi feohi ʻoku tau fai. ʻOtua. Mālō ʻaupito ki he faifekau. Ko e koloa ko ē naʻe fakahoko mai ʻanenai ʻoku naʻe mole ʻe ʻAna, ko eni ʻoku maʻu he tuliki ko ē. Ke mālie pē ko eni ʻe fakafoki atu. Molemole pē kau hiva ko eni ʻa e ʻaho. ʻOku tui pē kuo tau feʻunga. Tau lepa mo lahe. Tau toki vakai ʻo tau ʻe fē ha ʻaho. ʻO ngāue. ʻO hangē maʻu pē ko e nofo maʻu ʻa e laʻā ke ngāue maʻu. Neongo e ʻaoʻaofia. ʻO hangē maʻu pē ʻi tuʻu ʻa e ʻOtua, ʻi ʻomai ʻa e tāpuaki, neongo e mamahi, ʻo e vaivai. Naʻe folau fakataha Sione Uēsilē, mo e kiʻi kāingalotu, kau Molaivia mei Siamane, naʻa nau matangia, ʻomai he talanoa ko e peau, matangi, mo e mālō, meʻa kehekehe. Naʻe fakaofo kia Sione Uēsilē, ʻa ʻene fakatokangaʻi ʻoku kei fai pē hiva ia ʻi he kāingalotu. Fai pē hiva fakafetaʻi ia, lolotonga e faingataʻa. Naʻe ui ʻe Sione Uēsilē, pe ko e hā koā ha faʻahinga meʻa ʻe ne fai ke lava, lava fēfē ke ne maʻu ha faʻahinga tui ʻo taʻemangoi pehē. Lolotonga e faingataʻa, neongo mālohi e matangi, ka mo e tahi, kae kei fai pē hiva fakafetaʻi. Tali ʻa e tangi lotu ko eni ʻa Pita Pola, talaange kia Uēsilē, malangaʻi pē, kae ʻoua te ke aʻusia. Kau ngāue, ʻoku tui ko e faingamālie ko eni, ʻoku ke lave toe lava mai e foaki mai pē ʻanenai, ʻoku ʻikai ke fuʻu ongoʻi lelei. ʻE ʻalu, ʻe tene tui mai pē ʻa e fitu. ʻE fuoloa mo toe maʻu e telefoni, ne poaki mai, teʻeki ke faingamālie ke lava mai. Kae kamata atu e feohi. Kamata e feohi. ʻOku ʻi ai foki ʻetau faʻahinga foʻi ʻakau ia, ʻaonga ʻaupito, ʻaupito ia, ki he meʻa ko e ngaahi fokoutua kehekehe. Pea, ʻoku ngāueʻaki ia ʻi Tonga. Ko e ʻalu atu ko e langa e vaʻe, ko e panatolo. ʻAlu atu ko e langa ʻulu, panatolo. ʻAlu pē, ʻikai pē toe ʻi ai ha meʻa kehe ia. Pea ʻoku vale, hangē ʻe mapa tapu pē mo koe. ʻOku ʻi ai hoʻo kiʻi hiva, faʻa pehē ko e, ʻa e PC Tom. Ongo PC maʻu mai pē hoʻo laini. ʻOku ou ʻalu mai nofo heni ʻoku ou toutou tā atu ki he taki, PC mai pē ʻene laini. ʻO pehē pē ʻo tuku pē, siʻi faingamālie ka naʻa ku fakaʻamu pē hoku loto ke ʻi heni he pō ni, ʻoku ou tui ko hono faingamālie fakaʻosi eni mo moutolu mei he Saute. Pea pehē ki he kāingalotu tokolahi. ʻE foki atu ʻa e folau ʻi he ʻaho Falaite. Pea fiu e feinga ki heʻene laini ʻikai, pea tā atu ki he tokotaha ʻoku ne tauhi, pea fēfē naʻa ʻoku ʻave ki falemahaki, pea fakahoko mai ʻikai ko eni ʻoku kei moʻua pē ʻene laini ʻoku ʻi ai ʻene telefoni, ʻo tā ʻo fiemālie pē. ʻOku ou vale ʻoku ou fakatokangaʻi atu ngaahi lea tā ko ē ʻoku ʻasi mai mei mui. ʻOku ou pehē ko e kau eni he telefoni lōloa taha. ʻOsi houa ʻe tolu meimei fā. ʻA ia ʻoku ou fakamālō e kau ngāue, mālō atu ki he ngaahi hiva ʻEiki. ʻOku ou kole ke faingamālie pē ko eni he taki, ʻe fakamolemole pē muʻa kapau kuo ʻaonga e foʻi panakolo, ko e panatolo naʻa ke folo, ke meʻa mai muʻa ʻo fai pē ha kiʻi lea māvae mo e kāinga ko eni mei Saute pea nau toe foki atu. Koeʻuhi, he te ke toe foki atu mo koe Falaite, ʻoku ou tui ko e faingamālie ko eni, ke meʻa mai muʻa ʻo fakakakato atu e toenga e fatongia ʻo e fefine. Ko e tau kiʻi tuʻutuʻuni pē, fakahoko atu ke toki fakaʻosi ʻetau polokalama. Ko e holo, ko e malaʻe, fiemaʻu ia ke kamata hono fakamāʻopoʻopo ʻi he ono ʻahengihengi. Kātaki kau mohe ko ē he malaʻe, fiemaʻu ia ke maau e holo kimuʻa ʻi he 8:45. Koeʻuhi, ʻoku ʻi ai e kulupu ia, ʻoku nau ʻosi puka eni, te nau hū mai nautolu ki he hiva. Fakamolemole, fiemaʻu lahi ʻaupito, ʻaupito, ke mou tokoni mai, pea hangē ko kimoutolu ko ē naʻa pea mei Saute, ka ʻoku ou kole atu pē mo e siasi, mou tokoni mai, mou ʻomai ko e hā e meʻa ʻe toe ko ē he malaʻe, hono ʻave ko eni e kau meʻa mei Saute, ke fai mo toʻo ia, kae ʻatā ʻa e holo ia mo e malaʻe ke clean up. Koeʻuhi ko e polokalama ko ē ʻoku hū mai he hiva, mou manatuʻi ʻikai ke tau hanga ʻo toe maumauʻi ha alea, ʻa e kāinga naʻa nau ʻosi puka ʻa e feituʻu ni. Ka ʻoku ou fakakātoa, ʻoku ou fakamālō lahi atu, ʻoku ou muʻa ke taki ke ne fakakātoa atu ʻa e fakaʻosi ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakamuʻa e ngaahi tafatafa kuo ʻosi fai. Naʻa ku maʻu mai pē ʻuluaki lea. ʻOsi lea ai ʻoku, ko e meʻa ʻoku tau kiʻi kehekehe ai. Ko e ala ko ē ki he lotu ʻoku tangi pē he telefoni ia. ʻOku ou ʻi au ʻi Nuʻu Sīlani. ʻO aʻu ē ke kamata ʻetau polokalama, tautolu ʻi he ngaahi fanongo faifekau, kei tatangi pē ngaahi telefoni. Faifekau, fakamolemole, ko e mau kiʻi anga fakaʻuta pē ʻa mautolu mei ʻAositelēlia. Kae ʻalu atu pē ʻeku māfana. Ko e ngaahi fanongo ka. Hangē ko ʻetau pōhi vaini ko ē, ʻoiauē, ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi putu, ʻetau pōhi vaini. Pea ʻikai mahalo ko e fakaʻaliʻali pē ʻa e poto he fakameʻaleʻa ʻetau vaini. Pea naʻe tala ʻe he faifekau ko e hiva ko ē ʻe tuʻu ki muʻa, ʻe ʻalu hono pale. Faifekau, fakamolemole, tuʻu ki mui kātoa kātoa. Tau fiefia au he ʻū foaki kotoa ʻoku fai ki Palmerston. He ko e ʻuluaki Esperton. Faifekau, mālō ʻaupito Kalani, teuteu ke faʻo kātoa e koniteina ki Tonga, ē. Tau atu ko e ʻakitanga ʻosi mo mana tau kafu ai Esperton, ē. ʻIo. Ko ʻene ava pē. Mālō ʻaupito Kalani e ʻofa, ē. Manatuʻi te mau ō, manatuʻi te mau toe toto ʻa mau meʻa, ē. Mau toe ō pē ki Tonga, mau kafu ai, mālō ʻaupito. Kapau ʻoku ka toe lōloa atu e polokalama ʻe lahi e sēniti ʻa Mapa. Tau sai pē ke lele pē au ki he 6. Pea tau fakamaʻa pē ko ē ke maʻu ha sēniti ʻa Mapa. Kāinga, ʻoku fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻO tau pē mei mui ko māfana. ʻEku fanongo ki he ngaahi lea ʻe tāpuaki, fakakoloa. ʻOku fiefia e lea ʻa e faifekau pea mei Palmerston. Naʻa ku lea ʻaneafi ʻeku kau faifekau ko ē naʻe ʻi he tōkaikolo, ʻapasia ʻaupito, ʻaupito au ia kia nautolu. Neongo, ko au pē kiʻi tīkoni lōloa taha he siasi tōkaikolo ʻia Kalaisi. Ko e fuofua fakanofo tīkoni, ko au e siʻisiʻi taha. Pea aʻu pē ia ke u hiki mai, pea mei he tōkaikolo. ʻApasia ʻaupito ki he kau faifekau, mou meaʻi koā ʻenau ō he kosipeli. Nau toki ō, nau toki moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Ka naʻa nau fakapaea mo honau ngaahi fāmili. Naʻe ʻi ai e ngaahi feituʻu naʻa nau manako ki ai. Ka naʻe ʻikai siʻi fai honau manako. Naʻe ʻi ai pē honau fāmili mo ʻenau fānau. Ka naʻe ʻikai ke toe ʻalu hake ia ke toe tuʻu fakataha mo e tuʻutuʻuni ko ē mo e angi naʻe fai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi atu ki he kau faifekau, faifekau, fakamolemole, feʻunga pē ia mo koe. Kapau naʻe ʻikai tuʻutuʻuniʻi koe. ʻIa ue fakapō. ʻIkai ke, sai hoʻo fakaaʻu mai naʻe ʻikai ke u ʻai atu ka ko ʻapasia, ʻikai ka ko fiefia hoʻo ʻai atu. Ko e fanongo he ʻuluaki pō ni. Ko e meʻa ia faifekau haʻu ke u fakakaukau. Kapau ʻoku faingataʻa ʻa e hiki ko ē ʻa e mātuʻa tangata. Tau fanongo faifekau ʻa tautolu finemātuʻa fefine. Ko u tui au. Ko e vave taha ia ʻe maʻopo e fonua ni heʻetau kaungāʻapi. Pea ʻoku toe mālie ia ʻe taha, ʻa e fakatauhoa ko ē ʻa e haʻu ʻa e kau lea. Faifekau ko e tīkoni, ko u tau atu mai mui. Ko māfana ʻeku sio, ko e moʻoni, e moʻoni ē. Hangē ko e haʻu ko ē ʻa e Tonga ko ē, ʻo tala ʻena tatau ko ē. Mo e faifekau. ʻA e tīkoni ʻo tala ʻena tatau mo e faifekau. Ko e moʻoni, e moʻoni. He ka ʻilo ʻe he finemātuʻa ke ʻalu te na ʻalu. Pea ka ʻikai te na nofo lōua naua. Ka sai pē, kapau ʻe ʻi ai ha ʻeiki. Ka tangata ko ē ka ko ko tau he kole ki he finemātuʻa fefine. Ka te nau fāfāʻia nautolu ia au ʻo ʻio. Ko e meʻa ia ki he mātuʻa, ʻe kapau faingataʻa. ʻE faifekau, teʻeki ke tau ke ʻilo meʻa ko e ʻahiʻahi. ʻE kau ʻai atu ʻikai he ʻahiʻahi he matapā ko e tukituki mo hai. ʻE mahalo ʻe ʻio atu ki he mātuʻa fefine ia ka fai mo nau hiki. Kae kehe, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko u tangutu pehē ko ia ko hai faifekau teunga hina ʻoku tangutu mei loto e kau hiva ʻoku ʻikai ke u. Siʻi laveʻi. Fai, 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 naʻa siʻi lea, ʻoku sio foki, he kuo motuʻa ange ia ʻia au. Naʻe ʻikai ke u lave au ko e kiʻi tamasiʻi ako ʻi Lavengamālie. ʻE. ʻO vale au ia he kiʻi tamasiʻi valevale naʻe ako ʻi Lavengamālie. ʻOku sio kuo motuʻa ange ia ʻia au. Ko ia ʻoku ʻai pē ke u kole atu ki he ngaahi hoa. Fakamolemole fakasiʻisiʻi e ala ki he langi ʻo e mātuʻa. Ngata pē he telinga faifai la. Ko e tahataha te. ʻI ai ʻa e, ko ʻeku haʻu ko eni he fononga, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo meʻa ʻe ua ʻoku ou nofo maʻu pē ʻo sio ki ai. ʻUluaki, ʻoku ou sio ki hoku toʻu ako ʻi he kolisi. Pea ʻoku maʻu maʻu pē ʻeku fiefia ʻi he taimi ʻe taha, pea maʻu ko ʻeku matalili he taimi ʻe taha. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou sio ki he fānau ako, ʻa e Lavengamālie. ʻE, pea mo hoku kaungā lotu. Pea ʻoku ou sio ki ai, ʻoku ou fiefia. Pea ʻi ai e taimi ʻe taha toe haʻu ʻeku matalili. He koeʻuhi, ʻoku ou ʻilo ʻa e tōtenga ko ē naʻe fai ʻi Lavengamālie. ʻOku ou sio atu au ia, kuo veʻe hala mai e kiʻi kau tama ia. ʻOiauē fakapō, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻA e ngaahi meʻa ʻoku ou siosio hake ki hoku toʻu ako, ʻeku fakafetaʻi. Ko e kau tama ko ē naʻa ku ʻamanaki, naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au ʻe faifekau. Kuo nau faifekau mai nautolu. ʻE, te u lea ki he foʻi meʻa ʻe ua. ʻO meʻa ʻe ua naʻa ku toʻo. Pea ʻoku ou fakamaau, ʻoku ou sio ki ai, ʻoku ou sio ai ki hoku toʻu ako. Naʻe meʻa ʻe ua naʻa ku pukepuke. Pea ʻoku mo ia, pea ʻoku ou ʻalu mo ia he feituʻu kotoa pē. ʻOku ou ʻalu mo e foʻi meʻa ko ē ua he feituʻu kotoa pē. ʻUluaki, ke u ʻiloʻi ko hai au. Feituʻu kotoa pē ke u ʻiloʻi ko hai au, ko hai koā au, ko hai koā au. Pea ua ki ai, ʻoua ʻe tangi ke tatau. ʻI ko ʻi he kolisi, ʻoku te ʻilo pē ʻa e feituʻu, ka ke ka hala loto ʻapi atu ai, ʻe, ʻoua te ke ofo hano teketekeʻi koe, tāʻi koe ha fuʻu vaʻakau ai. He koeʻuhi, ʻoku ʻikai te ke ʻilo e feituʻu totonu ke ke ʻalu ai. Kai vevela ka ko ha kai vevela. ʻOku fakatātā, ko e maʻu ko ē ki he falekai, ko e tēpile ia, ko e kau matāpule pē ʻoku ʻi ai. Ka ko e kiʻi tēpile foki ia ʻoku sai taha e meʻakai. Te mau taki taha mautolu e meisi, te nau taki ono nautolu fai ke ʻunga meisi. Ka ko e meʻa ʻi ko ā, ka ke ka vale ʻo feinga ki he kiʻi tēpile, te ke kai vevela. Mahuʻinga ko ē, ke te ʻiloʻi ko hai koā kita, pea ua, ʻoua ʻe tangi ke tatau. Sai. Kapau te u ʻomi e foʻi fakalea ko ē ʻoua ʻe tangi ke tatau, te u ʻomi ia ki he lau ko ē ʻa Loma, vahe 12. ʻEne pehē mai ko ē, ʻoua ʻe fakaanga tatau kimoutolu ki he maama ko eni. Tuku e tangi ke tatau, tuku ai pē ia, tuku ai pē nautolu ia. Tuku ai pē nautolu ia ke pehē. Ko hai koā au? Ko hai koā koe? Loi ko ʻetau ʻilo kitautolu. Ko u tala atu. Ko e tāpuaki, e tāpuaki. Haʻu ko eni ki he siasi, naʻa ku lave ki ai. Ko ʻeku lave ko e faitohi ki he kiʻi motuʻa Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga. Naʻe māʻolunga ia ʻia au. Pea u sio māʻolunga ki ai he ngāue māʻolunga ʻi ʻAositelēlia. Pea u tohi ki ai. Ofo au ia heʻene tohi mai. Tohi mai ʻo fakahikihikiʻi au. Mo fakaʻapaʻapaʻi au. Pea ne ʻai e lea ko eni. Ko e lakanga ʻoku ke ʻi ai. Ko e lakanga ia ʻoku fakaʻapaʻapaʻia. Pea ʻoku ʻi ai hono langilangi. Ko ia ai, ʻoku ou fakaʻapaʻapa pea fai ʻene fakahikihiki. Pea u tohi atu ki he tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo tokaʻi. Ka tuku pē muʻa ke fai atu e kiʻi talaloto ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki hoku ʻOtua, heʻene fie falala mai, ʻo ʻomi ʻa e fatongia ni kiate au. Ka ʻoku ke meaʻi koā, ʻoku ou ʻilo pē ʻe au ia ko e siʻi au. Heʻikai hanga ʻe he lakanga ʻo liliu ʻeku siʻi. ʻIkai, te u kei siʻi ai pē au. Mai pē lakanga ia ʻo hilifaki mai he kiʻi motuʻa siʻisiʻi, fakamolemole, ʻoku ʻikai ke u hiki ai au ia ʻo lahi. ʻOku ou kei siʻisiʻi ai pē au ia. ʻOku ou kei fakaʻapaʻapa pē au ia. Pea meʻa ange ʻa e tangataʻeiki ko e taha e kau faifekau māʻolunga ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko u ongoʻi pē ʻalu ange ia ʻo ui palesiteni kiate au. Pea fai ʻene fakalāngilangi. Kau tangataʻeiki ko eni, nau lalahi kātoa. Pea u ʻalu atu ʻo fai ʻeku fakaʻapaʻapa. ʻIkai, neongo ko e faifekau Siasi Tonga, ko e taki au ʻo e feʻunga moʻui foʻou ʻia Kalaisi, ko e siʻi au. ʻE ʻilo he kakai ʻa Kalaisi heʻeku siʻi. Ko e ʻaho pē kuo u lahi ai, puli ʻa Sīsū ia. Puli ʻa Sīsū ia. Kau ngāue mo meʻa koā. Ko e fakalata ko ē ʻetau feohi, ʻetau feʻofoʻofani, ʻi heʻetau ʻilo ko hai koā kitautolu. Ko e ʻapasia moʻoni au ia ki he kakai ʻa e ʻOtua. ʻAi, ko hai koā au, ko u fakafetaʻi. ʻOku sai ke fofonga e kau fineʻeiki, mo e kau tangataʻeiki. Hoʻomou fakaʻapaʻapaʻi, ko hai koā au ke mou hanga fakaʻapaʻapaʻi ʻa e kiʻi valevale taʻefeʻunga ko au, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha te u lava. Mou ʻilo koā, ko ʻeku puli au ʻe ʻasi leva ʻa Sīsū. Mou meaʻi koā, ko e ʻaho pē kuo pehē hoʻo talanoa, ko au, ko au, ko au, ko au naʻa ku fai ē, ko au kuo lava ē, ko au ē, ko au ē, ko au ē. Pea ʻalu pē taimi pea ke pehēpehē hake koe ki ʻolunga ē, kae pehēpehē hifo siʻotau ʻEiki ʻotautolu, ʻo puli ʻaupito, ʻaupito ia. Mou ʻilo hotau tau, ko e ʻEiki, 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 he moʻoni ʻa Sīsū, ko e hiki au ki ʻolunga ʻe hā? Ne māʻolunga ange ko ʻene hā? Tohoaki ia ʻa māmani kiate au? ʻIkai, tohoaki kia Sīsū. Ko koe ʻoku ke hiki, tatau e hā hoʻo haʻu ʻo tangutu fiefia, ʻo sio atu ʻa e ʻaukolo ʻa e fuʻu kakai kia Sīsū. He ko koe, kau toe atu, ko koe, ko e kiʻi kolosi pē, ko e kiʻi kolosi pē, ʻo ʻi ʻolunga ai ʻa Sīsū, ʻaukolo ʻa e kakai kātoa, kātoa kia Sīsū. Faifekau, ʻikai ke u teitei tuʻutāmaki au ia. ʻIkai ke u tuʻutāmaki au ia ki Palmerston. Naʻe ʻikai ko e lea papuno naʻe ʻai he ʻOtua ke u puʻaki ko e siasi ʻa Palmerston. Ko e fuʻu siasi ʻa Palmerston. Tuʻu ange koe ke lau mai. Te lea ko ia. Sai pē ʻoku talanoa fanu, fanu mo na fuʻu lōloa te fanu no ka ka. Ko te fakaʻosi ange ki ai. Ko e fifine mai he taʻu kuo ʻosi ʻo haʻu ki he taʻu ni. ʻI he kiʻi peesi, ʻai he kiʻi ke ʻai maʻu pē hoku loto. Pea naʻa ku fakakaukau au ia ki he talanoa e tala kātoanga. Ko e manatu ki he taha fuʻu tulama ʻi ʻa Lavenga Mālie, ʻo e tala kātoanga. ʻOku ʻi ai e hiva ko ē pē, te u ʻalu ʻo talaki, fakaafe ʻa e hau, ke ke haʻu, ke ke haʻu, he ʻoku ne hā, tali atu. Pea u hanga fakakaukau ke u ʻai ʻa e kiʻi peesi, ko e peesi ʻo e tala kātoanga. Ko e lea ko ē ʻa e faifekau, ʻoku ou manatu ki ai. Ko e taimi naʻa ku taʻutu ai, ʻo kole ki he tokotaha ko ē ke tokoni mai ke ʻai e kiʻi peesi. ʻOku kehe ia. Fakamanatu mai ʻe he ʻEiki kiate au Ko e taimi pē eni. Ko eni pē ʻa e taimi. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu. ʻIkai ko e peesi ko ia ko e ʻai, ʻo ʻai filifili kau faifekau pe kau poto he malanga ko e ʻikai. Ko e kiʻi peesi ko ia, fanongo mai kau lea atu. Ko koe pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻai ʻe ki ho loto ke ke vahevahe. ʻOku ou challenge ʻe au ia. ʻA e fakailifia ʻa e mītia ʻi he ʻaho ni. Fakailifia ia. Lahi ange ngaahi meʻa te tau ʻaukolo ai ki heli. He meʻa te ne ʻave ʻa e kakai ki langi. Kau lotu. Mohe pē. ʻIkai, fakafonu ʻaki e folofola. Fakafonu e folofola. Tau fetakai pē. ʻOua te ke sio kovi. Fanongo mai kau ʻoatu meʻa ko eni. Lea ko e kia puloto. Lea ku sio ʻo meʻa ko e, nau fakalea atu kia moutolu ngaahi tau friend. Pea mou friend mo e tau mo e niʻihi kau meʻa ko e he politiki. ʻIlo e ngaahi paati politikale ʻoku mou kau ai. ʻIkai te ke meaʻi ʻe koe ia, ʻoku ʻasi ange heʻeku peesi. ʻOiauē, ʻiauē, ko hoku kāinga lotu eni. Ko e ngaahi meʻa ʻoku nau friend mo ia, fakaʻulia atu pē meʻa ʻoku nau fanongo ai mo lau. Ko e meʻa naʻe ʻai hoku ʻEiki, ʻio. Naʻe ʻai pehē pē ke ʻatu kia koe. Ke hā? Ke ke lotu ki ai. Vakai naʻa ke fakamāuʻi ha taha, ē? Vakai naʻa ke fehiʻa ki ha taha. ʻOku ʻi ai hano faʻahinga ʻulungaanga ʻi he mītia ʻoku taʻefeʻunga. Tapu ho ngutu ke ke lau ki ai, ē? Tatau ai pē ha meʻa ʻoku fai. ʻIkai. Ko e ʻuhinga ke ke ʻilo ki ai, ke ke lotu maʻana. Pea mou meaʻi koā, tokolahi ʻa e kakai ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu. Tuʻu ai pē, faʻiteliha pē nautolu heʻenau meʻa fai. Faʻiteliha nautolu heʻenau lea ʻoku fai. ʻIkai ke u kau au ai, ko e meʻa pē ʻoku ʻomai he ʻOtua kiate au, ke u lotu ki ai. Ko ia, ko hotau fatongia ia. Kāinga, mou fakamolemole pē. Ko e kole atu. ʻOua, tau tuʻu ʻatā muʻa maʻa e ʻEiki. Tau tuʻu ʻatā maʻa e ʻEiki. ʻOua te ke kau koe ai he fakafaʻafaʻahi ʻo e tau lau, tonu ē, hala ē, tonu ē, hala ē. ʻIkai, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē ʻoku tonu, hala ia, hala pē mo au ia, ko hala pē au ia, ko Sīsū tokotaha pē ʻoku tonu. Mo ia, fakamālō atu au ia hoʻomou fanga kiʻi friend, mo e faʻasi ʻa ko e fanga kiʻi meʻa he peesi. Kuo akoʻi ai au ʻe he ʻOtua. Ke ʻoua naʻa ku sio kovi, ʻoua naʻa ku fai fakamaau, pea tapu ke fanongo mai ha taha kuo u lau ange ki ai. ʻIkai, ke u lau ki ai he kuo u sai ange ai. Matatau pē, ko e hā e lau ʻa Loma 3:23. ʻOku ʻikai ha tau faikehekehe, tau fai angahala kotoa pē. Ko hoʻo pehē na mo ʻeku pehē ni ko e kelesi ʻa e ʻEiki. Ko e kelesi. Fiemaʻu he kakai ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki. Ta lotu, ko e kole atu kāinga lotu. ʻOfa mai, ʻoua muʻa te ke ʻalu ʻo tau lau ai. Ko e kole atu feʻanga moʻui foʻou ʻia Kalaisi. ʻOua te ke fakafaʻafaʻahi koe ai, tukuange pē muʻa nautolu ia. Ko e sio ai, ʻofa ki ai, lotu ki ai, ko ia pē. Mo ʻilo ʻe kau ʻa e langi ke ngāue, ke fakalelei ʻa e faingataʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ko ē ke ta toe ō atu ʻa taua ia ki ai, hangē ko e kiʻi motuʻa lotu, ʻalu atu ia mo e fuʻu kapa penisini ʻo toe pī atu ke ʻasi e puha ʻi he maumau ʻo toko. ʻIkai, tau fakalongolongo pē, fakalongolongo. ʻO lotu ʻataʻatā. ʻOtua pē ʻe fanongo mai, ka ta talanoa ki ai. Ta lotu he ʻofa ki hoto kāinga ko hotau fanga tokoua kotoa pē. Kinautolu fakamolemole. Ko e talanoa pehē pē. Fakaʻatā pē ʻOtua ke u lea atu ai. Koeʻuhi, ko e laveʻi pē Nuʻusila, naʻe ʻosi aʻu ange pē hoʻomou lea. ʻA e taimi naʻa ku kole mai ai, mou fakamolemole, ʻoua te mou ō ʻo fihia he ngaahi meʻa fakapolitikale. Mou tuʻu ʻatā koeʻuhi ko e Tohi Tapu. Naʻe ʻosi aʻu ange pē hoʻomou lea. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ke ta maumau taua ia, ke ta kei taua ia. ʻIkai. Sai pē ia. Ko e meʻa pē ʻaʻaku ia, ko e lotu pē. ʻOku ʻi ai mo e toe feituʻu, ʻoku ʻi ai mo e ongo foʻi feituʻu kehe ia ʻi he taimi ni. Mo hangē au ia hanau fili. Ko e ʻuhi ko e ʻikai ko ē ke ʻai pe ko fē faʻahi fakapolitikale ʻoku ou kau ai. Fakamolemole, ko e faʻahi pē ʻa Sīsū ʻoku ou kau au ai. Ko Sīsū ʻeku faʻahi ʻaʻaku ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻaku faʻahi ʻaʻaku ia ʻi heni. Ko Sīsū ʻeku faʻahi. He ko ia ia ʻoku ʻofa ʻia au. Ko ia ia kau ka tokoto ʻe ala mai ʻo fokotuʻu au. Mou ʻilo ʻetau ʻai ko ē ʻa e ngaahi meʻa ko eni, te ke tangi he liʻaki koe, ʻe ʻi ai e ʻaho te nau liʻaki koe. Ka ko e meʻa ia ko ā, Sīsū, ʻikai. Te te takaua pē mo ia, hake moʻunga hifo he teleʻa. Hangē ko ʻeku lau ko ē. ʻOsi ʻeku fakamoʻoni, he tohi naʻe ʻomi he toketā kiate au, kapau ʻe ʻikai ke u toe ake, kuo u loto pē ki ai. Kapau te u ake, ʻoku hē hoku ʻatamai, kui hoku mata, pea mate mo hoku sino, kuo u loto pē ki ai, pea u fakamoʻoni. Pea ko e teuteu, ke fai au, ke fai au faitoʻo, ʻai mai he ʻEiki ko ē, ʻa e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai te ke tokotaha he mohenga ni, he ʻoku tuimui mai ʻa e ʻofa mo e lotu ʻa e kāinga moʻui foʻou ʻia Kalaisi, mei ʻAmelika, Nuʻusila, Tonga, ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai te ke tokotaha. Kāinga mou ʻilo, tau fai meʻa moʻoni, tau ō pē ʻo tau mo e ʻEiki. Kapau ʻoku liʻekina koe koeʻuhi ko hoʻo ʻi he ʻEiki, tali, fiefia tali. Fiefia koe. Pau te ke ʻalu ʻo fakapaea. Ko e konga ē ko ē ʻoku ʻikai te u lava ke u lea ki he kau faifekau kuo u ʻilo ʻenau siʻi fakapaea kosipeli. ʻIkai. ʻApasia ʻaupito au, fakaʻapaʻapa he feilaulau naʻa nau fai. Koeʻuhi ko e ʻEiki, ʻEiki ia ʻoʻoku. Nau ō nautolu ʻo siʻi feilaulau ki he ʻEiki, ʻa e ʻEiki ʻoʻoku. Au ʻalu au ia ko e ʻalu tokua ko e ako, pea au haʻu au ia ʻalu tokua ko e ngāue paʻanga, pea au nofo pē au ia. Ka nau siʻi ō nautolu ia ʻo fakapaea maʻa e ʻEiki ko ē ʻoku ou lau ko e ʻEiki ʻoʻoku. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai ke siʻi liʻekina. Naʻe ʻi ai e kakai. Naʻa ku hanga kehe au ʻo femoʻuekina he meʻa kehe. Naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau ʻofa pē he ʻEiki ke ʻomi ke aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻO aʻu mai kiate kitautolu, feʻao mo e foʻi ʻa Kalaisi. Naʻa ku taku ʻo lea fakaʻosi ʻa e fekau. Koeʻuhi, ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie ke u lea kia moutolu. Mou ʻilo kātoa, kātoa kimoutolu. Tautautefito kau fakanofo, kau ngāue pē kau fakanofo. Ko ʻeku māfana, he ʻikai ha taha ʻia moutolu te u taʻelaveki. Pea ko eni, ʻoku fakalanga manatu. ʻOku fakalanga manatu. Ko e lea ko ē ʻoku fai ʻi he tohi Fakahā. Monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia, pea ko e konga eni ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Pea ko ʻenau ngaahi ngāue te nau muimui atu mo kinautolu. Mou ʻilo tangutu mei mui, kau tangata, mou ʻilo hoʻomou tuʻu he ʻaho ni. Ko e ngāue, ko e tōʻonga ē. ʻIkai ke ngata pē ʻenau monūʻia ʻo mālōlō. Ka ko eni, ko e fua eni ʻenau ngaahi ngāue ʻoku muimui mai. Fakamoʻoni mai ʻa e folofola ʻi he ʻalunga ʻo e kakai ʻoku ʻi he ʻEiki. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Kau tangata ngāue, ʻikai te u tuʻutāmaki. ʻOku ʻikai ko Espeton, ʻikai ko Palmerston pē. ʻOku taʻalo, ʻoku taʻalo ʻa e ngaahi feituʻu. ʻIkai te u toe fie kau noa au ai. ʻoku ou tuku ʻe au ki he Laumālie ke ne fakaaʻu atu. Ke ne fakaaʻu atu. ʻOku ta ʻalu ʻa e ngaahi feituʻu. Pea ʻoku ou tuku atu ia ʻe au. Fakatau kia kimoutolu. Mou fakaʻosi ʻe moutolu mo e ʻEiki. He ko e ʻEiki pē ʻena ia kimoutolu. Hono Laumālie. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu kotoa pē. ʻE fakatauange ki he ʻOtua, ka tau ka māvae. Kāinga pea mei he motu Saute, Esperton, kae ʻumaʻā ʻo Mauru, pea mo Taneti. Tauange ki he ʻOtua, fakamalumalu, lolotonga ʻetau māvae. Te tau fepulingaki sino pē, ka ʻoku tau fehaʻitaki he Laumālie ʻo Kalaisi. Kae ʻumaʻā, faifekau, Armstrong, pea mo Iuta, ʻofa atu he fāmili. ʻOfa atu kimoutolu kotoa pē. ʻI he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito. Faifekau, ke pehē mai ko ia. Ko e tamai faifekau ke fakaʻosi ai pē. Tau fakaʻosi ai pē kiʻi hiva ko eni. Ko ʻeku hiva manako pē he tōkaikolo. ʻAi pē ko ē. Ko au eni ʻi ho ʻao, ko e fie foaki atu kakato. Tokoniʻi au ʻi he ʻaho mo e pō, ke u tuʻa mo taau ʻi hoku loto. ʻO ke konga ko e veesi 2 ʻoku pehē. Ko au eni ko e vaivai, ka ko koe Sīsū ʻa e mālohi. Ko e moʻui ke fua kolosi. Ke fakamoʻoni, ke fakahaaʻi ʻete ʻofa moʻoni. ʻE ʻOtua, ko e moʻoni ia. Ko kimautolu eni, Ko e vaivai pē. Ko koe tokotaha pē ʻa e mālohi. Sīsū, toe ala mai pē. Toe ala mai pē, puke homau nima, taki atu. Tau takaua pē mo koe. ʻOʻou ʻa e kolōlia pea mo e lāngilangi. Fakafetaʻi atu. Ikuna ʻa e feohi ʻo e kiʻi uike ko ē. Ko ʻemau fakaʻamu ia, ka mau ka mātuku, naʻa mau ʻia Sīsū. Pea mau ō pea mo Sīsū. Ka mau ka toe feohi ʻo feʻiloaki, mau toe omi pē ʻiate koe Sīsū. Ke fakamoʻoni, ko hoʻo palōmesi, ko e palōmesi taʻengata ia. Ko ʻemau lotu ia, tāpuaki ʻa e fakafoʻituitui kimautolu kotoa pē. Kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū, ko koe homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ʻofa moʻoni ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia kitautolu kotoa pē. ʻI he houa ni pau ʻanaihi, kae fai ke taʻengata. ʻAlo, ʻi toki lea ʻa e tuʻutuʻuni. Fakamālō atu pē lava ʻetau feohi. Mei he kamata ʻetau feohi pē mei he pō Tuʻapulelulu ʻo aʻu mai ki he efiafi ni, ko e fakaʻosi eni. Mei he ngaahi meʻa kuo fai, kamata pē ʻapongipongi, ʻetau mātuku, pea mei he kiʻi ʻapitanga ni. Taimi pē naʻe kole atu koeʻuhi ko e fakamāʻopoʻopo e holo ni, ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu, faingamālie ʻo feinga mai muʻa au ki he pongipongi ange, fiemaʻu ko e kimuʻa he hiva, ʻosi maau, tokamālie meʻa kotoa he ʻapi ni, tatau pē ia naʻe ʻikai ke hangē pē ia naʻe ʻikai ʻi ai ha meʻa naʻe fai eni. Taimi ko ē naʻa tau hū mai ai ki heni, ko ʻetau toe hū atu ʻapongipongi he hiva, tatau tofu pē. Kole atu ke mou kiʻi tokoni mai, moutolu kakai siasi, mou kātaki mai ki he malaʻe, kapau ʻoku kei ʻi ai ha meʻa ʻe toe ai e ngaahi moʻunga ʻave, ʻai ke fai mo nima ʻapi ni, mo fakamāʻopoʻopo.